sẹ nian, eh? Khian te gbe guan ba iye. Wẹ sister, ghọghọ guan na. Ghọghọ ni sẹ. Ye, wa khian understand, ọ ma rẹn ne ọ ye mwẹ. Uyi ma khama mẹ ne iran na wẹ mẹ gha, ne iran mu ẹre. Uyi ma khama mwẹ vberriọ. Ene ọ ya mwẹ ya mu ẹko na ye, Uyi ghi miẹn mwẹ. Iye ẹdẹ ọre ghi miẹn mwẹ. Since Uyi mudia ye wẹ ẹko na, te I gha must mu ẹn fua. I gha mu Uyi miẹn mwẹ. Sister, mẹ, ghe, ne I tama ruẹ, emwi rhọkpa i rrọọ ne u mu. Uyi sẹ nẹ ne ọ biẹ, ọ sẹ ne ọ mu iyẹ nẹ, iyẹ na yọn yan, yọn zẹ wẹ ọse. Ya i bu ẹre nọ ẹn wẹ, wẹ ma sẹ ne ọ biẹ, erha Uyi vbe Uyi yi, erha iran mu Uyi fua. Uyi sẹ nẹ ne ọ rhie okhuo ye owa. Vbene ẹdẹ mu vbene I wa digba sẹ, ne I wa kpa nẹ ẹko vbene I wa digba sẹ na. Uyi khama mwẹ te imẹ hia kpa nẹ ẹko. Ọni sẹ ne uwẹ i talọ. Sa ghọghọ mu ẹre, wa zẹ egbe emwi ya ma, sa wẹ. Judith, I ta nẹ, I ta nẹ, ene ọ ya mwẹ kpa nẹ ẹko na, Uyi ghi miẹn mwẹ. Ọni sẹ, wẹ ghẹ i talọ, ya i miẹn nẹ, emwi rhọkpa i rrọọ ne u mu irẹn evba ni rre. Wẹ tobọ uwẹ, wẹ vbe mwẹ eke ne u rrie. Ẹwaẹn vbe ọ khan vbene I ya mu ẹre ikpa, ya mu ẹre ikpa, wa mu i. Mama, wẹ ọ tie mwẹ? Mẹ ọ tie wẹ, oghọghọ do gu mwẹ guan ẹmwẹ eso. I na wẹ I gha nọ wẹ, wẹ irẹn mwẹ egbe eva, wẹ ne irẹn ya i mu ẹn fua. So, ma ta kherhe vbe obọ na, ẹgbẹe dele company na. Ẹ ma ta gele nọ, mẹ ọ ta ma. I na wẹ, ọ khẹke ne ọ ya wẹ. Odẹ vbo, oghọghọ ne uwẹ wa miẹn ni uyinmwẹ kẹkẹ. Ẹ i mu uyinmwẹ agbọn yeye. Iran ya ẹkpitẹ ye otọ wẹ, wa miẹn ẹyẹn, u na miẹn ovbi esan. U sẹ yan ẹdọ lẹlaha nọ lẹlaha, ovbi esan nọ rre ẹghẹ lẹ ugbẹ. Ẹghẹ mẹ ya ẹn vbe oghọghọ wẹ, ovbi esan ẹre nọ, emwi ne I ya otọ rhie ẹre. Uyi. Tẹlẹtẹlẹ a dee ne uwẹ ke zẹ oghọghọ sẹ, wẹ ma rẹn ghe ovbi esan. Vbọzẹ ne uwẹ ma na zẹ obọ ke ẹghẹ ne iran dee? I ma rherhe hẹn kẹ, ẹ ni erha ya deceive mwẹ. Mẹ ghi do find out vbe egbe irẹn wẹ, vbene uyinmwẹ ghi ya ye, uyinmwẹ mẹ gha ma, I na do ghẹ wẹ, ne I gualọ otọ, mẹ na do find out wẹ, erha ovbi Ẹdo nọ, iye na ovbi esan. Sokpan ọkpa nọ, ọ ma rhie uyinmwẹ erha, uyinmwẹ iye ni, ẹkẹ ogi, iran tie asọn, iran fi emwi aguẹ ladian, ọ wẹ, ọ ti fua. Oghọghọ rrie. Iye kọ ni, ọ wẹ emwi ne ọ ya ru nẹ, da dọghe yọnghẹ. Uyi. Emwi ne I ya ru, mẹ ti rre egbe okhuo vberriọ. Ẹ a wẹ ọghe Osanobua yeye, ne okhuo gha mwa na ya mu ẹn fua. Evba gbe ne ọmwa kakabọ gbe odan yọ, ọ ma khẹke ne ọmwa gha mu ẹko fua. Ne u la wowo, ne u ya ro ẹe, ne a do miẹn uwu do a gbe ima vbe okiekie asẹ. Vbe ẹghẹ ne ẹdẹ ọmọ na gba ọda Osanobua, ẹghẹ na wa gba ọda Osanobua. Do ibiẹka ikhuo ya ni vuẹ na, iran ya do tie ebe sẹ nẹ wẹ ọ gba ọda Osanobua. Ẹ Osanobua ye ẹre ye otọ, a ma na gbọ ye wẹ, ọ vbe a ye vberriọ, ọ ma na vbe de yọ vbene u gualọ ye, ọ ya i rhie ẹre hin. Ọ ma ye, Osanobua understand, madam. He go understand o. Osanobua ma ye ẹre ye otọ, ọ wẹ na ya kpan ni ko. Ẹ kha unu Osanobua, gẹ tobọ ẹ kha unu egbe Osanobua understand. Irẹn ye. Ẹo, Osanobua ma ye egbe emwi vberriọ, egbe iyi vberriọ ni, ẹre evba gbe ne ọ wan yeye. Ọrọ, Osanobua understand, ẹ kha unu Osanobua ziengbe. Iye mwẹ. Ẹko ni ọ kpannọ. Ọ wa kpannọ rhunmwuda ẹi yan yan egbe ẹre. La wo wo, vbene u na ti gu mwẹ gu ẹguae nọkpa nẹ, rhunmwuda wẹ vbene gẹ ni ye, mẹ ti ma rre ovbi esan yeye. Mẹ ma rẹn ovbi esan, ẹ i gha khikẹ. Mẹ ma rẹn ovbi esan gha nọ, eni ne ọ gha khuẹn vbe na eni Ẹdo, keke mẹ do ya rẹn wẹ, ovbi esan nọ. U ma rẹn ovbi esan gha nọ, ege ne uwẹ wa rhie spare key na, u ma ovbi ẹvbo ne ọ ke rre. Ha! Ọ zẹ do nia, a do clear unu ẹ. Ah, ivbi esan. Ẹ dẹ mẹ miẹn vbe mẹ ke focus, ọ zẹ ne esan mẹ na do ya wẹ ovbi esan nọ. Esan ni esan la, for that matter. Ọ kpannọ, ọ mu ẹko ni fua. Rhunmwuda emwi ne ọ ma gi mẹ eva te imẹ yan. Iran vbene a ya gu ẹre guan, ẹ i mẹ nọ. Wẹ sẹ, la wo wa, te iwọ na mẹ ya ghọghọ gbe, lahọ. Yo. Baba wẹ sẹ o. Ya te iwọ na ne wa ghọghọ. Yo tun. Lahọ ghẹ, awọ ọkpa mẹ ya ghẹ wẹ ya wa na ma ya ye na wọ tẹn. Awọ ẹsẹ ti gha tuẹn. Rhunmwuda, ya i wa rhie tota gha ma wẹ. Ẹghẹ na na ye kpikpe ẹko ne okpia ma gualọ yọ ẹgbẹn emwi nian tama mẹ ne nian. Trust you. Ya gu ẹre guan. Wẹ sẹ. Samuel Adébọlá. Mẹ ya wa wo mwẹ. Ọwọ ne u ya mu ẹko fua. Mẹ wo mwẹ. Ọwọ ne u ya mu ẹko fua. Vbene u ya mu ẹko fua. Erriọ te khama mwẹ, vbe ima dẹ erriọ ta, mẹ ne wa do fi werriẹ. Wa mu fua. Rhunmwuda, ẹko ne okpia ma gualọ, ta mu fua. Wa do kpikpe yọ egbe gbe, u do biẹ bastard. Wẹ unu wẹ biẹ bastard. Ha. Ẹ o, Iyosa na ghe bastard, I mu fua o. I wẹ mwẹ Uyi, Uyi vbe wẹ mwẹ, I mu ẹko na fua, I ra biẹ ne Uyi. Levba sẹ evba egbe ima, ma mu ẹko fua. Okay, ya wẹ ne I ya mu fua, ọghe mwẹ na wu igho. Uwu, ena ke mẹ emwa ni wa abortion. Uwu, uwu, ẹgbe uwa wa mu ẹko fua, u ma gha mẹ ne ọ ya ba. So gha ba nọ rrọọ a re? Ye. Uyi te wa ma, ma miẹn iye Judith. Iran advice ne ọ gha mẹ ne u ya mu ẹko fua. Anọ kẹtika. Ija. Iye advice ne ọ tama wẹ ne u ya mu ẹko fua. Rhunmwuda ọho ne ọ rhie Judith nẹ zẹ vba mwẹ. And ekẹtika. Ẹhẹn. Wẹ ta nẹ. La tẹmwẹ ọvbehe, wẹ na te gbẹn vberriọ ni ẹ. I vbe ta nẹ. Iye Judith, vbene ọ wẹ vbe imẹ sẹ, ọ ghe ni. Ọ sẹ unu gho bobo. Wẹ ma miẹn ugbefẹn mẹ ya tuẹ. Wẹ ọre owa na, abi mẹ ọre owa na? Ẹo, I ma yọ ni yi. Iye Judith, wẹ te gbẹn vberriọ ni ẹ. Uwẹ khian rre, mẹ ọre owa na. Iye Judith. Wẹ gi mẹ ugbefẹn ya tuẹ. Wa kpan nuẹn. Sokpan ọkpa ne ọ wa mu mwẹ, ọ wa mu mwẹ. De ne ọ wa ghi mu wẹ, ọ ma mu wẹ rhie ne emwi yọ, wa biẹ bastard na. Ọ ye sẹ, te unu rhie igho mẹ ya dẹ. Wa dẹ. Emwi hia dẹ yi. Emwi ne u khian dẹ ni, ẹmwẹ ni. Emwi hia dẹ yi, emwi hia dẹ yi. Sister, wa gha obọ khian. Wa gha obọ khian. Oko. Ena. Iye wa wẹ gbe. Ọta ni ọnọ wẹ. U rhovbiẹ oghọghọ a? I ma rhovbiẹ ye. Uwẹ? I ma rhovbiẹ, mẹ vbe te ebo ni nọ sẹ mẹ a. U ma rhovbiẹ oghọghọ? I ma rhovbiẹ. Ayanmwẹ ne ọ ka bẹghe ọmwa ọ tu, ọ ghi bẹghe ọmwa ma tu, wẹ ghe emwi rre ototọ re. Vbene imẹ na miẹn wẹ oghọghọ wẹ tu rhovbiẹ irẹn, ya yo yan kuẹ. I ma rhovbiẹ ye, ah. Ani hihi. Iyosa wẹ. Idi mẹ te mi yọ sobọ. Imẹ miẹn emwi rhọkpa. Ọ ma miẹn emwi, ne imẹ ru irẹn na, ẹ te mẹ ma to wẹ na ẹguọn na. Mẹ a miẹn ye wẹ iye mẹ, ovbi esan iye mẹ hin. Eni mẹ a ru ekẹtika ẹre, eni mẹ a ru irẹn. Ọ wa mu mẹ a. Ọ na bọ ọkọ, ọ na bọ ọkọ ivbi ẹko. Wẹ na wẹ mẹ ya mu ẹko ne mẹ a mwa nẹ. Mẹ ẹko yọ ne mẹ a mu ẹn. Wẹ mẹ ke mu ẹko na, okhuo na rẹn vbe egbe. Wa vbe miẹn wẹ ne iran na. Ẹnẹ. Cho, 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 cho. Elele, ekẹtika yẹn nọ. Ọni. A deghẹ imẹ a gbọn, ẹ i kha, vbe ideba vbene iran ovbi ẹre ya ru. Ẹ, vbe ọ gha gbe iran ru. Ghẹ nẹ worry. Mẹ a kha mẹ. Ovbi ubiaja mẹ hin. Ẹ i ye mẹ hin. Iran rria wọ ẹre. Ara okhan. Ọ rria wọ ẹre. Asa. Wẹ si a vbe fẹrẹ kele ye. Ọmọ ma ni egbe. Asa. Ba ti ni. Uwẹ mu iran. Awo igho de. Maybe ọ ghe size ọghe yẹn digba. Okhuo ni ya rrie ya gbe iran vbe ibuja ọre. Ọmọ wa. Ọmọ emwi na gbe sa. Ọmọ sa ye gu ve. Ọmọ emwi emwi. Mu de. Ẹ na fo. Ẹ na fo. Emwi na ọmọ sa ye de. Ọ kpe. Avbe emwi gbe ni, elale ekẹtika ni, I wa tobọ ne u gbe, I wa do. Wa za wo wa khian. Si a mẹ, Iyosa, si okhuo ni a mẹ. Mẹ a lu ẹre, mẹ a ghi mẹ ma ghi sẹtin rẹn, I tu bu iye mẹ. Mẹ a lu okhuo na. Wẹ fiafiama, wẹ si okhuo na ne mẹ. Iye mẹ rhie gbe o, wẹ si a mẹ. Okhuo ni mẹ a lu ẹre. Ọ fi obọ ya wẹ mẹ a mẹ ve. Ọ fi obọ ya mẹ a mẹ ve. Wẹ wọ, iguọ ghi kọ, iguọ ehẹn ya mu agbọn ẹn fo. Wẹ de fiafiama, wẹ si ẹmwẹ a yin mẹ. Afianma ya nọ. Wẹ a vbe rẹn rre, kherhe wẹ miẹn na. No wahala. Kọ. Oghọghọ, vbọ ru wẹ? Yi, elu gele vbe duẹ nodẹ. I na kpobọ kpobọ ẹtuo, ma khuẹnmwi. U ghe mwẹ kun tuo, na mẹ yan mwẹ. Ẹ o, edede dan na. Dan ya vbe da wọn si fa vbe unu wẹ. U vbe wa ru imẹ. Then okhuo na, wa rriọ, respect egbe uẹ, ne ọ gu mẹ rre ovbi ọ. Wa respect egbe uẹ. Wẹ na hu wẹ dan, u wẹ wa ru mwẹ, wa ru mwẹ. Wa ọmwa ne ọ ru mwẹ. Wa vbe hu emu. Wa vbe ghọghọ. Ọnii yẹn gbẹgẹ. Eh? Oghọghọ, iye mwẹ wẹ te ẹbọ na. Eh? Iye mwẹ wẹ te ẹbọ na. Wẹ ne iran te mu rhie ẹbọ ne ọ sọtọ a, ne iran rhie tọn ni. Eh? Wa ghe vbe khuku ne ọ ma ma na. Wẹ ne iran mọ wa vbe iye zua. Eh? Iye mwẹ wẹ te ẹbọ na. Iye ne iran mọ wa bọ la wa vbe iye gbe. Ọ hian na wẹ gbe. Ah! Oghọghọ, ya kpele ku. Ya, ya ku. Iye mwẹ. Uwẹ mẹ, ya do mu owa na rhie imobọ. Ẹ gba ẹre, ẹ gba ẹre. Ẹyẹn ya wọn, ẹyẹn ya wọn. Okhuo ne uwa suẹn na, ẹgẹ kuẹ vọn wẹ. U gha stop, I gha zọ na wa di, I wa wẹ wa mu nuẹn. Okhuo ne uwa suẹn na, wa wẹ yan zẹ. U na stop, wa wẹ yan. Da okhuo nọ ni khin. Da okhuo nọ ni khin. Rhunmwuda ẹmwẹ ne ọ ma ma na, wẹ do sẹ obọ ba vbe ẹkhu imẹ vbe imẹ vbiẹ. U na do fian vbe yọ ọmwa o. Mẹ tẹmwẹ ne ọ ma ma, wo ni yin wan bi dan yọ aro. Ẹghẹ ya ka ya khama wẹ. Ẹghẹ ya ya khama wẹ wẹ. Heo, ẹdẹ ne ọ tama mwẹ ghi ghẹ gu ẹfo vbe ẹdẹrriọ, wa rẹn ghẹ emwi ne ọ wẹ ya khara na gẹgẹgẹ, gha ya gbinna. Rhunmwuda emwi ne u ta na, ẹna ọkpa, koko, move. Move go where? Ya rre emwi wẹ ne u kpa, I wẹ to akpa iwẹ na. A guan. La wa nu rre emwi wẹ. A guan, wọ guan, a kẹ vbe owa. La wa nu rre emwi wẹ. Imẹ ni rrie. La wa nu kpa gbe ẹbọ oru ma. Wa gbe ẹbọ oru ma. Imẹ ni rrie. La wa nu rre emwi wẹ. Owa na, owa mwẹ nọ. Imẹ ni rrie, ikebe mwẹ ne wẹ a nẹ uhunmwu. Ẹ wẹ ne u ya gbinna ye owẹ, a ọghe ra, erha uwa mwẹ owa vbe ẹvbo na. Wa ho wa. Ẹ try. A ma khama, mẹ ma try nọ ma. Sokpan ba mẹ khama uwẹ, uwẹ emwi ne I ya gualọ zẹ. Ọ na ye vberriọ. No problem, I will get me out. I ku ya tuẹ ni muẹn. Ya muẹn. Ya muẹn, ne ọ si mẹ ya muẹn. Mọ mu wẹ emwi erha na yin mwẹ dia. Wẹ ne ọ yin mwẹ dia ni. Wẹ gha la, wẹ mẹ wẹ ya ni mẹ wẹ. Ọ gu ya fa wọ. Imọ na ti vọ uwẹ vbe mẹ. Good. Try to be. Mẹ try. Ya muẹn uji. Ya muẹn, ya rẹ. Now you make good decision. Wẹ worry. Vbene uwa ta ni wa mẹ ya muẹn the right decision making. I wa ye mẹ, mẹ do yu wẹ. Eno ko wo wẹ. Uwẹ ma na sẹtin ka bi yu wa koko la mẹ rẹ. Rie ke no wa la mẹ rẹ wa tue ko mẹ. So wa so muẹn hin. Ẹ ti kan kan ye san. Vbene uwa khian ni zẹ. Ya gualọ ọmwa ne ọ rhie igho le wẹ. Go and move that thing. Rubbish! Oghọghọ nọkhua, ẹ ghi ye. Emwi ni gbinna ikẹghe na do sunu nẹ. Oghọghọ miẹn kue wẹ, ọmọ nọ ni ko. Ọ miẹn ya mu ẹhin. Gẹ ife obọ yi. Ma ru esan wa. Ọni oghọghọ nọkhua ne uwa ye. Ma unu ẹ. Oghọghọ miẹn kue ya mu ẹfua oghọghọ nọkhua ghi ye. Erriọ erha uwẹ vbe iye uwẹ mu uwẹ fua wẹ na rre agbọn. Ọ ta wẹ ta na. Wa ya mu ẹfua, vbene imẹ ye, I mwẹ obọ vbọ, I mwẹ obọ vbọ wẹ ne ọmwa ya kpan nẹ ko, rhunmwuda evba gbe ne ọ wan ọgbodan yọ, ghẹ emwa vbe obọ mwẹ, iyilẹ, iyilẹ, I mwẹ obọ vbọ. Oghọghọ nọkhua ghi ye. Ẹ i gha mẹ siọn, siọn, siọn. Mọ ma rẹn egbe, I na mu ẹmwẹ mwẹ na talọ ma wẹ. Ẹ nọ nian, wọ mu ẹko nian, wọ sẹ ne u gha tie aka wẹ, ne, I dọdọ biẹ yu sẹ, ovbi esan wa ti kanmwẹ kan. Ẹ, ọ mu ẹfua, ta nẹ. Uyi, Uyi, u miẹn vbene uwẹ? Ẹ, emwi rhọkpa. Emwi sunu. A wẹ emwi sunu. U do tota ibe uwa rria oghe so. Vbene a miẹn wẹ te ọ ma wu. Emwi ne ọ sunu ẹre wẹ, ọ te mẹ kue nẹ wẹ, iran ya ruẹ. Iyẹn ne ọ ma ni khin nian. Sokpan ọkpa nọ, mẹ ma rhie ọmwa ye hospital ya wẹ egbe vberriọ dẹ, ma vbene a ya, vbene a khian ẹre. Ne uwẹ o, ne uwẹ wa rhie igho rre ni wa nọ, wẹ wa rhie igho ni mẹ, ne ọ kẹrẹ, I will take care of the rest now. Wa kue rhie khian? Ẹ i ya. Ah, uwẹ si o. Ọni mẹ te wa mu obọ. Ọ ma wẹ 10,000. Ẹnu. Igi. 50,000 naira. Uyi, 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 ọ wa gba. Ọ ma vbe yan. Kọ. Ọ ma yan. Ah, then wẹ vbe a take care of the compound na? Osanobua wẹ sẹ na, ima na wẹ sẹ na, wetin I get? Wa vbe miẹn ne ọ vbe wẹ nuẹn o. Sẹ my brother, you go. Ẹ sẹ o. Bọkhin. Bọkhin. Lare. Judith. Alu ọwa yi. Iye, lare do gu mwẹ mu obọ mu kpama. Gu mwẹ mu ẹgbagbe. Gu mwẹ mu ẹgbagbe. Sister. Gu mwẹ mu ẹgbagbe. Sister. Sister. Iye, gie a mu tota, gie a mu tota o. Sister, Bọkhin. Kọ, vbọ sunu? Ghọghọ, kọ, vbọ sunu? U tie uyi nẹ? Tie nẹ. Hey, ọ vbe na miẹn owẹ ọkpa wa rrie hospital ẹre? Ọkpa o. Ọni sẹ, ọni sẹ. Hey, hospital yo. Ọghe Osa rrie wẹ a khian. God forbid. Vbene u tae na, wẹ ma ghi tie ọghe Osa vbe phone? Enọ bọ ọghe Osa ma yo. Iye, I dele gbe isi kọ, mẹ kọ esu vbe bi sẹ vbe yan na. Ọmọ ne wa ru wa vbiẹ. Ẹmwata. I wa ọghe Osa wa ru wa vbiẹ. Brother, wẹ ya ye ẹmwata wẹ ta na? Wẹ gha miẹn ne ya lele egbe ya na. Di mẹ te wa ta, oni mo Peter wa o. So, uku na yẹn u. A na lele wa vberriọ. Kọ. Kọ yọ. Ai. Kọ. Ẹ wọ na o. Ẹ wọ na. Ọghe Osa. Ẹ o, ọ kpa vbe owa na. Ọmọ na kpa. Keke nọ, wẹ ya da isuẹ. Wẹ ko, brother. Ọ wa kpa vbe owa na, ọmọ na kpa wẹ ya da yi. Kevbe kevbe nọ, wa da wẹ yi yọ. Ẹ ti gbọ, ẹ ti do dizi gha ye owa. Awa. Ọ wa kpa. Gbọdọ si mi ẹ. Come, mommy. Eh, come. Come. Mommy, ivbi enu khama wẹ I khian do gha rrie owa. A te gbuẹ ma nẹ. Come. Come. Mommy, la wowo la o. Ẹ gbe la wowo. Ọni sẹ kpaegbe de wa yin, wa di gu kpaegbe ba. Ni wa to si ni gha yin da wẹ. Ni a na miẹn wẹ I tuọ wẹ, I gberra wẹ, I ya ya ọdanghe wẹ. Ọghe Osa ọ si ẹ, ọghe Osa si mwẹ fi ne ye. Iye wu mẹ ne ọ ma gba nọ, sokpan ne ọ ma rẹn mwẹ. Yo gha bu ọghọ yọ mwẹ ko, I ma vbe rre gẹ ne I ye, I na wẹ ya lele ude dan ne ọ gha bu mwẹ. Ọni sẹ ne u tota, wa ru, wẹ ru imẹ emwi ne imẹ gbalọ rhie ye otọ ẹko, ẹko ne ọ ma si mẹ rrie evbare yi. Aro ne imẹ ya ho vbe imẹ, ẹ i mẹ vbe ya ru wẹ. Irẹn te do a mwẹ emwa ma dada wẹ, mẹ na wẹ emwi dada wẹ, ọni rhie ma wẹ, emẹ rhie emwa ma da wẹ vbe a sẹ ovbi imẹ gbe. Emwi ne ọ ma ya zẹ nuẹn vbe mwẹ. Wẹ, ẹ i ye ya rẹn vberriọ. Ọni sẹ ne u kpaegbe vbe iguẹ, vbene uwẹ ye na, mu uwẹ ye mẹ. Ẹ wọ giẹ na. Bọ, a sẹ ke gbuẹ wa ma nẹ. Ẹmwẹ mi khian do a vbe owa. Ẹ ya ghe ne iran ye owa. Wẹ sẹ ma. Ọmọ mi. Wẹ ju didi do wọ re. No wahala. Wẹ sẹ ma. Kọ. Judith. Judith. Vbọ wẹ? Mẹ o. Judith. Eo, Judith, mu ẹko. Sister, ẹ tian wa. Uwa ma nu gu nuẹn, I ma khama wẹ vbe ẹdẹrriọ, I na wẹ iran ghẹ wọn emwi ye ẹmwẹ. Iran wọn yọ nẹ, ọ wa vuọn ye ẹkua. Eo, Judith, mu ẹko. Sister, iran ma. Uwa ma o, Judith, mu ẹko. Sister, iran ma. Judith. Vbọ khin? Judith, u bi? Vbọ wẹ? Ah, iye ma wọ nẹ ẹgbọta na. Ọ mu ẹko nian, ọ ma. Judith, iran ma, ma mu ẹko. Gi mẹ rre owa na, gha ro mwẹ sotọ. Rre owa na. Guọ te ẹgbọta vbe na na. Wẹ ne okhuo ọba. Ọmọ a bi vbenian na, ọ rhie ma wẹ te ọ rhan mwa. Ọ mu ẹko, e don carry belle. chakara one head. I na wẹ ne I mu ne sugar daddy vbe ẹdẹrriọ. Uwẹ mẹ sẹ ne ọ lele okpia, ovbuẹ ne ọ vbe iyeke wẹ. Iran wọn emwi yọ emwi ghe vbe ọ vuọn ye ẹkua. Ya ma wọn emwi rhọkpa yọ, ẹ ma. Ẹ ma, ovbi mwẹ nọ iyeke mwẹ ovbi. Ọ mu ẹko, ọ ma mu ẹko. Enọ wa ghi mẹ vbe uwẹ, ne ẹ gha ọmwa ni o, ọ gha ọmwa ni o. Ne ọ rhie atẹtẹ, ẹ rhie ẹbo vbe ẹdẹrriọ, owa na ẹ gu ima rhọkpa. What's wrong with that? Didi khuọnmwi. Didi mu ẹko. Ọ ma mu ẹko. Didi mu ẹko. What's the woman mu hospital? Ko mu ẹko, ma mu ẹko na. Hospital, all the result ladian. What's the mama yo? Ta wa rere, ọ khama ma emwi ne ọ sunu na, do hama de hama o. Iran gie ọmwa rẹn. A te wẹ ima vbe ye mwẹ, a ma te wẹ ọkhọkhọ yọ. Da yọ lọghọ, vbọzẹ ne ọkhọkhọ na yọ? Okay, you understand eke ne ukhuan rre na. Ọ gha ghi igho nọ. Ọni problem ga ma khian, ya zẹ igho yọ. Wa zẹ igho yọ. Wẹ so sa. Ẹ, ọ gha ne kpa. Egbe igho vberriọ, ẹ lọghọ na rrie ladian. Irẹn ma na vbe miẹn rrie ladian, miẹn wa vbe miẹn, ao, wẹ ne kẹtika. U mwẹ igho. Ẹ, I mwẹ igho. U wa kpe dididididi kẹkan, u mwẹ igho. Ẹ, nọyan wa viọ igho gie. Didi vbe mwẹ o. Ẹ, I viọ igho, ẹ ti khian kpaegbe. Didi. Ọmọ tó ń gbá ní arọ́ṣẹ́ àdéhùn àlágbá, Judith ọ̀ ènìyàn. Iyo ni irin nọ wẹ vbọ wẹ. Ọtẹn nọ. Ọtẹn mwẹ ni, ọtẹn mwẹ ni kherhe nọ. Erha mwẹ wa call mwẹ ban, ọ na wẹ ne a dee ne I do ghe emwi wẹ. Typhoid ọ wa mwẹ. Typhoid kẹkan. Typhoid vbe yọ ọmwa bia. Wẹ ghe typhoid, ọ ye ko ya tọmọ ọmwa, ọ ye ko ya wọ ọmwa. Nwata. Wẹ sure? Typhoid. A ni la wẹ rhia nẹ nurse ne ọ kpọlọ sẹ wẹ. Ẹ wọ rriọ, ọ ladian ban. Ọ ladian ban. Ya treat ẹ. Iye, baba ma nọ fian wẹ fi otọ. Iye. Ẹ ma na ẹ gudu gbe vberriọ. Iye, nurse na kherhe gba gu ne ya nọ vbe. Ọnọna ne wa ye wẹn na, ọ na gu emwi nian. Ya rrie ọba. Iye. Ẹhẹ, vbe girl ni vbe Judith ọtẹn nọ, ọ ye. Egbe ma. De ma rẹn gu mi na. Ah, ah, ma understand. Ọ tún carry van, van, no, tabo. Ọtẹn mwẹ. Ale, ah, nene girl mwẹ big boss, face of it too. Gẹ gbẹrẹ mwẹ, họn ka nẹ. Okay, okay. Ma tell me now. I hope you are okay, man. All right, no way of me see you really are changing the world. Now, bye, so. All right, sir. Judith, egbe vbe ye? Egbe vbe ye sẹ, brother Uyi. Akpọnmwẹ Osanobua wẹ egbe rhan wẹ nẹ. Wẹ sẹ, brother. Wẹ sẹ. Brother, wẹ te kakabọ. A deghẹ uwẹ. Iye mwẹ na te miẹn igho ne ọ ya gba vbe. Igho rre ne iran fian nẹ hospital. De igho nọ, igho na te miẹn nene igho. Akpọnmwẹ Osanobua wẹ egbe rhan wẹ nẹ, ne ọ ka rọrọ. Iyuẹ ọ ma miẹn igho ya sa hospital bill, ọmwa ne ọ sikẹ na vbe miẹn igho rhie ne ya sa. Iyuẹ ye vbe ya sa kẹ, iyuẹ ye na yi ima vbe owa na. So, wẹ sẹ ne I ya gberra evba nẹ. Ẹmwata ni khin, sokpan ọkpa nọ, imẹ vbene I khian ya sa wẹ sẹ na rẹn. Sokpan ẹdọkpa ẹdọkpa ya ru osa na. I will pay you back. Sẹ evba, ẹ ma keke ne u vbe ha Osa, Osanobua wẹ sẹ na. Ne ọ vbe ru ne imẹ rre odaro. Odẹ na. Judith. Brother. Ọ wẹ wẹ gẹdẹ gbe ma na rhan wẹ ne ima na rush wẹ hospital ni. Ọghe Osa, ọ na vbe ye ku baba lele ima rrie hospital dọ. Ọ na ya na vbe nurse hospital wẹ, de te uwẹ hanmwa ne imẹ a. Sister Ọghosa, iran na yin vberriọ ni. Eh, e character ghe ọ ma zẹdẹ de yọ yeye. Vbene imẹ kherhe sẹ na, mẹ a hanmwa. Erriọ ye, wẹ sẹ ne a vbe gberra evba na. But Osanobua, the major thing is that egbe rhan wẹ, ọ rhan wẹ. Mẹ wa ya advice wẹ. You know, mẹ mwẹ ne a da de urere talaja rere vbe obọ lele ẹvbo. Yeah, brother. Good girl. Wẹ sẹ, brother. Wẹ sẹ, wẹ sẹ. Wẹ sẹ, brother. Baby. La wo, I wa do rinmwian wẹ ne u lahọ. Ne I kevbe ya fẹ ni wẹ ne u ya bọ mwẹ. Ọ ma kẹkẹ ne imẹ na do a lele uwẹ khọn ni, kha wẹ ovbi esan khin o, erriọ ye. Mẹ do le ban ẹnẹ nian wẹ, ovbi ẹvbo ne ọ ma rhirhi a khin, ọkpa ima ya khin vbe ẹvbo na, Ẹdo vbe esan ọkpa ma khin. Ọ re Yoruba nọ o, Igbo nọ o, ọkpa ma khin vbe ẹvbo na ne u la wo ne u ya bọ mwẹ. Ọghomwẹ, mẹ iran vbe kakabọ vbe rinmwian uwẹ ne u ya bọ mwẹ. Rhunmwuda ne ya danmwẹ emwi ne Ọghosa gha khama mwẹ. Ẹ de emwi ne ọ gba yeye. De te ima za mu wẹ i mu orhiọn ke otọ kẹkẹ wẹ. I vbe sikẹ ye Judith, maybe I vbe gha rre agbọn na, mẹ gha da mwẹ bad advice nẹ, ọghe Osa gha rrie mẹ. Baby, la wo, te a ye vbe miẹn wẹ. Rhunmwuda wẹ, mẹ ọ sua wẹ fi emwi ya fẹ ne u ya dan mwẹ. I kpa rhie ehọ nuẹn ta yi, vbe ẹghẹ, emwi ne ọ sunu na sunu na wo. Ọnise, Ọnise. Wẹ sẹ, ghẹ iye Judith a ghọghọ gbe vbe miẹn wẹ egbe ye lele wẹ, wẹ egbe a die owa. Ya rre evba khuẹ, ne imẹ ke na de miẹn avbe Judith, iran ya bọ mwẹ. Wa rre evba khuẹ? Hey, baby, miss you very much. Miss you too. Nọ rre evba wẹ, nene khuẹ na, I khian zẹ egbe tobọ wẹ rre, ya do rhie wẹ. Okay. Wọn, mo gbe otọ kẹ mẹ a rre. Ye, wẹ wẹ ẹdẹrriọ vbe egbe ma rre Judith, vbene I ya rrie hospital. U vbe te rhie Judith vbene a tie mwẹ ne kherhe. Kakabọ. Ne wẹ ne I vbe ya ghe vbene egbe ghi vbe ye, ne u la unu ẹgbe. Ẹ o, a vbe gu iyọ nian. Akpọnmwọsa ẹyọn rre tota na, egbe rran iran nẹ, kevbe uwẹ ne ọ vbe yo vbe ya ghẹ de egbe rran iran, Osanobua deba o. Ẹ o. Wow. Sister Mo. Sister Mo. Uyi, ebu wa ru emwi ni ro nu. Ọghọ ni vbọ, wẹ sẹ mẹ a vbe kpọnmwẹ uwẹ. Rhunmwuda wẹ, advice ne u rhie mẹ, ọ zẹ wẹ ma ye rrọọ ẹdẹnẹrẹ na. I vbe kpọnmwẹ uwẹ ba ẹre ne ọ na rhie ehọ mẹ ta yi, wẹ sẹ. Ghẹ, abọ ọmwa dia yayi, advice ọmwa a ya ru emwi. Ọni ọmwa na bu ọde. Deghẹ mẹ i bu uwẹ ọde vbe ẹdẹrriọ, u ma dẹ egbe bu ẹre. Mẹ ma bu uwẹ ọde vberriọ, ọ tọrọ ẹkan mẹ wẹ yi vberriọ ni. Ọ ma ta vbe ni khin. Ghọghọ. Wẹ ya die owa na. Ovbi iye mwẹ rre. Ivbi do vbe ne ọ wo mwẹ lẹ sọ mwẹ. Ao, ọ ghẹ te uwẹ i wa wu vbe ẹdẹrriọ. Wẹ wa kha ghe emwi ne ọ wẹ ma lẹ sọ. Sọ ma kue, rhunmwuda ma mwẹ nẹ. Ghọghọ vbe owa ya ye na, vbe emwi ya ye. Owa ya mu, rhunmwuda wẹ ma rre vbe na la rre de mu gbẹ. Hey, ma ma o. Ao, oghọghọ ne I viọ owa vbe evọ na viọ a die owa na, I wa fọkọ. I lose guard. I wa lose guard fo. Ọmwa ne I miẹn khama doctor dee ne ọ rhie Jesu wu nẹ, ne ọ wu ne ọ rrie. De emwi ọnrẹn na do lele uyi, ẹ te miẹn ẹghẹ ni. Iran vbe aro, ọ ta piapia, iran ye yọ evbare. Ẹ ghi landlady vbe Judith ne ọ wa kha. Ọ wa te wa de emwi gie iran, iran wa sa gbagbe kẹkẹkẹ. Ukpọn ma ka gba eva vbe ẹkun ẹn, ekẹtika eva bu. Wa ho. Wẹ ma na vbe je gbẹn si rhie ọta piapia yọ evbare, wa ye wulo kua. Ẹhẹn. Sister Bella ru. Epa, dọmọ. Kọyọ. Dọmọ, sir. Ẹ la igbalagha ọkpa. Ọma, dọmọ nọ khin ẹmwẹ ni. Iran wa vbe Osa, ẹ a tie ẹre, iran wẹ emwa na ọ do rent wẹ ọ ye stay yi. Sister Osa, emwa na nọ, la de nọ khin. Ah, Sister Osa yi, orhu ọkpa san. You see your mommy, you see your mommy correct. Ọgọsa, ọvbokhan mwẹ, ẹ i nọ, imẹ rhie ayọ gba zẹ vba mwẹ. Orhu ọkpa san, ẹ a rọnrọn yi vbe igue. Ọ miẹn, ẹ, ọ biẹlẹ mẹ. Epa vbene u ta na. Eja, Ọgọsa na lẹ fi mẹ, kẹkẹ vbe ọ miẹn, ọna e last born. Ọna e last born ọghe ima. Ọgọsa na lẹ fi ma, ọ na die Ẹdo, ọ na do rent over vbe Ẹdo. Hey. De emwa na je wa tie ladian mẹ. Ọ na wo wo ze gbe gu mwẹ te iye mwẹ ladian. Osanobua. Iye! Hi, ẹ miẹn emwi na vbe Ẹdo. Iye. Orhu ọkpa san na lẹ fi mẹ vbe Ẹdo. Come, madam. Ọ be vba madam. Wọ yan wa na ya. Wọ kparo ghẹ. Ọ ma, ọvbokhan mwẹ, ẹ i gualọ sẹ emwa. Ọgọsa, ọ na lẹ fi mẹ vbe igue, ọ na gha die Ẹdo, ọ na do rent owa vbe Ẹdo. Ke ne ọ dia dee, ẹ i keghi ẹvbo na ni ya gualọ Ọgọsa. Orhu ọkpa san rẹn, ẹ i yọn ẹn je vbe igue. Ọ biẹ ọmọ isẹn mẹ nẹ, ọ ghi rẹn die Ẹdo, rẹn a do mission irẹn vbe Ẹdo. Erriọ ghi ya ọmwa na miẹn orhu ọkpa san rẹn sẹ. Ọ na lẹ fi mwẹ vbe ọmọ. Emọ, ọ na lẹ fi mwẹ vbe mission. Ọna e last born. Ọ ghi rẹn sẹtin tota rẹn, wa ghi rẹn a do mission irẹn, na rhie lele egbe a dee. La wa tie ladian mẹ. Ọgọsa khama imẹ wẹ e school yẹn yo. Ọgọsa ma khama imẹ yẹn. Ọgọsa tama uwa wẹ e school yẹn yo. Ọghosa ne ọ biẹ emwi sẹ ne imẹ nẹ, ọ wẹ irẹn ya miẹn iye irẹn vbe Ẹdo. Ọghosa na lẹ, ọ na do lẹ a dede, ọ na do rent owa vbe edian vbe Ọghosa. Ọkpa san. Ọrọmwẹ ọkpa san nẹ. E school yo, student nọ. Anya student yi. Epa student nọ. Emwi rhọkpa i rrọọ ẹrerhe ghe ọ tama uwa, ghe orhunmwu ọkpa san nẹ. Ọ vbe tama uwa. Madam, tie ẹre. Ọghosa! Sister. A zẹ igho to kpatọ. Ọghosa! Oto kpatọ. Ma dia jalo je. Ọghosa! Ẹhẹn, orhunmwu ọkpa san, emwa na lẹsẹ. Emwa na lẹsẹ orhunmwu ọkpa san. Ọghosa. Now may you say you want to see your mama, just see your mommy, go hola. Atokodẹ ghẹ, ọna, ọmọ keke, alagbẹdẹ ẹ na khin. Ọghosa wẹ mu ne egbe uwẹ vbe edian, ekhue wẹ mu. Ekhue wẹ mu mẹ, ekhue wẹ mu mẹ. Student nọ vbe edian. Student. Student. Emwi rhọkpa rrọọ na ẹrerhe a. Hey, ẹrerhe egbin. Egbe ovbi ọkhan, ẹ na do ovbi ọkhan na jokpa. Ọ na biẹ emwi sẹ mẹ, ọ na alagbẹdẹ. Ọ na wẹ iran ya miẹn iye irẹn vbe Ẹdo. Mẹ ghi ghe mẹ ma ghi miẹn Ẹlọghosa vbe ọkpa tie. Orhiọn ọkpa san. Orhiọn ọkpa san, emwa na wẹ lẹsẹ. Ọhọ, ọhọ. Erriọ wẹ je, orhiọn ọkpa san, erriọ wẹ je. Na dede na do agba tie ẹgbo. Ẹsi ẹvbo ọkpa eva. U na agba tie ẹgbo. Orhiọn ọkpa san, vbene imẹ gbele ọfiotọ ne uwẹ sẹ. U na lẹ fi mẹ, wọ mi sẹ, u na si mẹ ẹdẹ kue. Ija, wẹ na gha dede, u na do agba tie ẹgbo. U na do agba tie ẹgbo, u na do rẹ zogba vbe edian. Vbene ọ gie mwẹ ba. Igho na, gie ọtiẹn ra, gie ọtiẹn ra, ọmwa do mu ugha ne ọmwa na kpa ni, osu kian wa na hin, osu owo kian. Okay. A ma do mu ugha ni nẹ. Iya ye nene ọmwa ma je na Ọghosa. Rhunmwuda ọ gha ghe Ọghosa. Emwi ne a wẹ iye ta. Ẹo, ẹ tian je vbe Ọghosa. Ẹ je vbe Ọghosa yeye. Eni vbe rre wan? U kian. U kian. Problem. Ne wa rhie gie ọtẹn mwẹ nian. Ẹ rhie gie da ise o. La wa mẹ ti le ra kherhe kherhe, irẹn wẹ vbe miẹn agent fee nẹ. U vbe zẹ mẹ ni o. Akhian, ọrọre ka zẹ nọ. Ẹhẹn. Ekẹtin ka fi nọ, uwa mwẹ igho ne uwa rhie mẹ, obọ ne I ya ka ẹre ọgho. Ọ miẹn emwi ka ban wẹ igho bu.